Persyaratan makan. Kucing Siamese membutuhkan makan yang seimbang dan bergizi, terdiri dari protein dan lemak yang tinggi dan karbohidrat yang rendah. Makan yang baik akan membantu mereka menjaga berat badan dan kesehatan jangka panjang. Persyaratan aktivitas fisik. Kucing Siamese membutuhkan banyak aktivitas fisik untuk menjaga kesehatan dan mengatasi stres. Mereka membutuhkan banyak waktu untuk bermain dan berolahraga, dan harus memiliki akses ke mainan dan perlengkapan untuk memenuhi kebutuhan mereka. Perawatan bulu dan kulit. Bulu kucing Siamese membutuhkan perawatan rutin untuk menjaga kelembutan dan kehalusan, termasuk menyikat dan membersihkan bulu secara teratur.